Walk-on room. Jasemet non neli nangtum aphan paklang ponji lake. Non kevangji thomkep angdeng Hamren havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kesik kedang location adim si nelitum non korte nelitum jirpo pen dampo, lasi neli hadak koson keklem ne koson pisi keklem ma. So nelitum langpo nangpaklangpo. Lasi nangtum nanglangdun pon la neli YouTube channel along subscribe ra subscribe noi, like tha, share tha, comment tha. Lasi neli langpo non kevangji thomkep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje adim nelitum non langpo, lasi dambom nangpaklangpo. Ga damjik na. মানুহ উৰি যায়, মানুহ দিগদাৰ। Oh, lasi non neli non nangpaklang tha, non jok dak adim ro nang lasi non nangkeleji thomkep angdeng Hamren havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi nang ning rong mimi ladak jasemet Hamren Habe Dengja pathu aklam ning rong mimi lasi pu nu na ta dak nang rot chingvai bom lasi nangpaklangpo. Lasi pu aphrang na jasemet pu nangpaklang aphrang pu. Dak committee atum nangchingvai chingsai. Dak ni non nangpaklangpo lasi. Mesen kapangin kat tuan kat thek aphan non dak asong asong kemesenji program aphan nangchingvai bom lasi nangpaklang bompo lasi pu aphrang lathu. Nanglang pon sini. Tape লাগিব নেকি? টেপটো চাই লওঁ। Lasi non nangkeleji thomkep angdeng Hamren havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji adim dak ha jasemet Hamren Habe Dengja pathu aklam along non chone lasi jasemet committee atum non kesik kedang lang mesen lo lasi aningkanvang ason pen pini prekjak arong aje theklongji lasi. Solangdo Karbi arat riso ejang kebi kithi. Riso ejang bana dak nangkachetong dunsi keme methang jutang ibat ansose pangchot thek aphan neli nangpaklang pon nonpo. Neli YouTube channel lo nangtum subscribe kre lang subscribe tha, like tha, share tha, comment tha. Neli pu nangpaklang pon nonpo. Non e. To, aphrangsi kardom pilo, la KCS mate Karbi Cultural Society. Ladak ingtangklong, thirklong lapen ingthir-et jutang jubat aphan kachinghon. Laso KCS unit Zonal Committee ahin pen. Laso ning, ingdeng thomkep. Laso KCS Zonal Committee ZKYF pu laso katalon along nelitum sitame ning arong pen, kachehok pen, lapen ahirjume kepidun angthek, nelitum sitame laso tar pangthek tardunlo, lapen ahirjume pidunlo. Lapen non ladak Hamren isi pudam pulotangte lake West Karbi Anglong angkangpi constituency sirkep along a district headquarter lo. Lasi nelitum pen sitame a contribution kachepidunlo, la ning arong kachepidun angthek, lapen ahirjume kepidun angthek pensi laso tar pangthek tardunlo. La Hamren Press Club ladak member bang krephli do, lapen so thaksi Langhemphi pen banghini, kadokave pen bang krethrok an dolo. Lasi ladak nelitum sitame sika kep krepho ingkoi thomkep la chirungsi nelitum laso tar pangthek tardunlo. Lapen nelitum la tardun chot lapu kali, non penap kecheng pen ha kejut an sitame item kopima ladak sai angkung ko-an ma kedengpon, la-an sitame nelitum paklangponpo. Lasi kadokave sitame nelihin pen sitame kachiningriji. Neli ke ladak West Karbi Anglong District Press Club along sita president lo. Lapen ladak district headquarter mate dak Hamren rongsopi along abangke neli secretary arpusi dengdunlo. Neli ahin pen sitame kadokave aphan sita kevang-etji aphan hirjume pilo lapen chophai-iklo, kardom. Chorolo, lasi alangli nanglitum than pachilo kadokave Karbi solangdo kebi kithi riso ejang. Non kevangji thomkep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun pen ke alangli Hamren Press Club a-president atum aphan nangchingrilo lasi. Nangtum neli YouTube channel along subscribe nang subscribe tha, like tha, comment tha, nangtum akimi kimi a-channel kelang longver akimi kimi a-program kelang longji aphan neli YouTube channel subscribe tha. Lasi neli non pu aphrang nat alangtum pen supporting media partner neli banner nangpaklang ponpo. Partner. Oh, lake Rimi. Sarong kimi nang. Oh, bisa nih kono. Dei. Aphrang nani nangpaklang ponpo.